kơkuh bơni kơ ih nŏng laih anŭn mông anai, mơak kơ ih hmâo hiăp bit laih anŭn, tui mơ̆ ih ră ruai kơ bruă laih anŭn, kơnuk kơna Yuan plư kơ ană ƀôn sang Jrai ƀai kơ ƀing ta mơ̆ng pơtao Jrai ta đưm laih anŭn truh kơ tơlơi hơkrŭ Bajaraka laih anŭn FULRO, ƀiădah truh pơ anai ta rơbat nao hăng tơlơi đaŏ laih anŭn, gah čar tơpơngư ta dih anŭn lĕ jing kiaŏ tơ Jrai ƀai ta anai iâu, anai tơlơi đaŏ Đêga. Anai kiaŏ tui anai gah anai Mi anŭn lĕ jing ñu iâu ƀing ta anŭn lĕ jing ñu mơ̆n tui ñu. Laih anŭn dơ̆ng anai kiaŏ tui anai gah pơ čar Mi ta dih anŭn lĕ jing ñu ană čư̆ čan. Jing tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng thâo kơ ih ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta thâo hluh. Yua kơ bruă, kơnuk kơna Yuan, ƀiădah mơnuih Yuan ñu ƀlŏr ană Jrai ƀai, laih ƀlŏr kơ ană Rơđê, ană Bahnar, ană Čơdang, ană Stiêng kơ ƀing ta. Tui mơ̆ ih ră ruai hă nŏng? Tui mơ̆n, samơ̆ anŭn kâo pơblang tơlơi Yuan lĕ anŭn Tin Lành Đêga. Samơ̆ ta hmâo lĕ ta Tin Lành Đêga ôh, Yuan anai lĕ kơ ta. Ta lĕ, tơdah ta hmâo lĕ sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai ta lĕ anŭn. Sang Ơi Adai. Yuan ñu hrup ñu lĕ Tin Lành Đêga. Ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai đôč. Ta hmâo đaŏ Đêga ôh, ta đaŏ Ơi Adai đôč. Yơh mơ̆ hă? Sang Ơi Adai lĕ, sang Ơi Adai, ta hmâo anai, ta hmâo anai, ta pơanăn ta sang Ơi Adai Đêga thôi. Yuan lĕ Tin Lành Việt Nam miền Nam. Tin Lành ta đaŏ, samơ̆ ñu lĕ kơ ta, ñu lĕ ta đaŏ Đêga. Yua kơ anai lĕ ñu pơsoh ta. Pơ tơlơi Yuan, kâo pơblang tơlơi Yuan plư ta lĕ, ta ƀuh. Tơlơi ñu anŭn leh tŭ anŭn, ñu blah tŭ anŭn, Mi ñu thả bom dua sar hạt nhân ti Nhật Bản. Lĕ Nhật Bản đầu hàng. Nhật Bản đầu hàng anŭn lĕ. Anŭn anai tơlơi anŭn, tŭ lĕ Bác Hồ ñu tơlơi ñu hmâo tơlơi. Tơdah lĕ Mi mơ̆n ñu blah mơ̆ thả bom ti hạt nhân ti čar, ti Nhật Bản lĕ. Nhật Bản mơ̆ ƀu đầu hàng ôh. Anŭn anai tơlơi cơ hội tơlơi anŭn, Nhật rút quân. Anŭn Nhật rút quân anŭn leh dơ̆ng lĕ. Năm 1900, tŭ lĕ Prăng thua năm 54 anŭn, 55 anŭn. Prăng lĕ phat đeo pơ ñu wa. Prăng thua anŭn lĕ. Tơlơi anai, kâo lăng bằng tin tức anŭn lĕ. Yua kơ anŭn bằng tin tức anŭn kâo ka thâo yua, kâo ka mơ̆ mă ôh bai anŭn, ñu ruai anŭn, kơdih kâo mă, samơ̆ kâo ruai đôč. Nguyễn Văn Giáp lĕ, samơ̆ lĕ hrăm ar ñu mơ̆ hmâo thâo. Samơ̆ ñu mơ̆ thâo đu ôh, samơ̆ Bác Hồ kơ ñu nao hrăm ti Trung Quốc dih. Bác Hồ kơ ñu nao hrăm Trung Quốc dih, anŭn lĕ. Ñu pơ anŭn Nguyễn Văn Giáp nao hrăm Trung Quốc, ñu lĕ glaĭ pơ Việt Nam. Samơ̆ ñu hmư̆ tình hình pơ čar Prăng dih rŭng, anŭn lĕ wơ̆t Nguyễn Văn Giáp. Leh wơ̆t tŭ, tơlơi, Bác Hồ ñu glaĭ, tơma yua ñu thâo Prăng čar Prăng rŭng anŭn, anŭn ñu blah. Ƀuh yơh, arăng duah mông cơ hội snăn, ƀu đaŏ arăng blah. Anŭn ñu lĕ ñu thăng, ñu thăng ôh, tơlơi ñu ƀlŏr. Tơlơi ñu ƀlŏr. Ñu ƀlŏr đôč. Ñu hmâo dah čin blah anŭn ñu duah mông tơlơi găl. Anŭn leh ñu giải phóng anŭn lĕ. Wơ̆t video anŭn kơdih kâo mă. Wơ̆t Ngô Đình Diệm, ñu sut đuaĭ wơ̆t Prăng leh arăng nao phat đĭ pơ ñu wa. Yua kơ lĕ ñu sut đuaĭ Prăng lĕ. Tơdah Prăng dŏ, hlăk anŭn lĕ Bảo Đại lĕ ngă pơtao. Ngô Đình Diệm lĕ ngă thủ tướng. Ngă thủ tướng. Tơdah Prăng dŏ, yua kơ, vua Bảo Đại lĕ, yua ký kết hăng lăn čar ta, hăng ană Đêga ta. Jing sa, ñu mơ̆ dưi kơtư̆ juă ôh. Kơ yua anŭn anai, ñu kăn khăp Prăng leh. Wơ̆t Bắc wơ̆t Nam ñu kăn khăp Prăng leh. Anŭn ñu sut đuaĭ Prăng. Pơ tơlơi ñu plư ta, anŭn anai leh anŭn lĕ, ñu mŭt ti lăn čar ta lĕ, leh anŭn sĭt ngă lĕ. Ñu pơklih vua Bảo Đại, leh pơklih vua Bảo Đại lĕ, Ngô Đình Diệm nao tŭ, Yuan ñu mơ̆ng Bắc dih. Anai lĕ Bắc 54 lĕ. Kâo nao kâo mă lĕ Bắc 54 ñu anŭn. Ñu nao tŭ anŭn. Anai anai. Ñu ta hiăp mơ̆n, Yuan ñu ta mơ̆ čin hiăp anŭn. Anai anai. Yua anai. Anŭn anai. Tơlơi Bắc 54 ñu anai. Anŭn anai, ñu nao tŭ. Kơ ƀiă hŏ. Hoa cái đó là. Anai, anai. Jing ñu, ƀu thâo hmư̆ anai, tơlơi pơhiăp anai ih pĕ anai, jing ñu ƀu thâo hmư̆ ôh anai, yua dah anai ta hlăk anai mŭt năng email anai. Jing ñu anŭn lĕ huă kơ hơget ôh anŭn, kâo kiăng kơ ih tơlơi ră ruai lĕ, huă hơget lĕ. Ruai ră, yua anŭn tơlơi Yuan plư ta, mơ̆ yua lĕ kơnơ̆ng ñu plư ta ôh. Tơlơi Yuan plư ta, tơlơi Yuan plư ta. Yuan plư ta lĕ, ta thâo lĕ Yuan plư ta. Yuan ñu plư ta, mơ̆ yua lĕ kơnơ̆ng rơnŭk anai ôh. Mơ̆ng rơnŭk đưm yơh. Anai kâo lŏ pŏk tŭ ƀiă anai kâo ruai, anai kâo ruai tŭ anŭn anai, ta ai hmư̆ mă kâo dŏ anai. Ñu lĕ anai. Hmư̆ lĕ. Thâo hmư̆ ôh tơdah ih pŏk anai mơ̆ng video ƀiădah mă ƀai ih hiăp kơ kâo jing ƀu thâo hmư̆ ôh čô. Yua dah anŭn email anai, email anai, ƀiădah anŭn, kơ tơlơi ñu hrŏm bĭt anai, âm thanh anai. Jing ñu anŭn lĕ, tơdah ƀai sa boh anŭn lĕ, jing ñu ƀu thâo. Kâo anai kâo dê pơ anai anŭn tah. Kâo anai. Mơ̆ anai tơ ñu ruai, Mi, tal Mi lĕ, Mi thâo krăn tơlơi anŭn, Yuan plư anŭn. Anŭn tơlơi lĕ Yuan plư ta, tơlơi Yuan plư ta anai, Yuan plư ta. Yuan plư, Yuan anai ñu lĕ. Ñu thâo lĕ. Hơget lĕ ñu thâo lĕ. Tơlơi ñu plư ta. Ƀuh ta ñu plư ta lĕ, ñu ƀu lŏn čar ta lĕ. Đưm lĕ. Ñu lĕ, iâu ayŏng, iâu adơi, iâu amĭ, iâu ama, lĕ ñu brơi kăn sĭn, ñu ngă ăk hiam klă lĕ. Yua mơ̆ hă? Hlak anŭn lĕ, ñu ka pơtơjuă ta ôh, ñu luă gŭ mơ̆ tăm ñu nao mơ̆ lŏn čar ta. Ƀuh yơh. Ñu nao lŏn čar, ñu luă gŭ mơ̆ tăm, ñu plư ta lĕ. Ƀuh yơh. Ñu ka lĕ ñu iâu ayŏng iâu adơi. Tal ñu blơi lŏn anŭn, ñu tơdah ñu blơi lŏn anŭn, ta čang čut đuaĭ ñu mơ̆ dưi tơ ôh. Tơdah lŏn ñu anŭn, hiư̆m ñu thâo blơi lĕ. Kơ yua ñu thâo lŏn ta yơh. Anŭn ñu blơi. Ñu thâo lŏn ta yơh, anŭn ñu blơi. Yua anŭn čơđai ta ñu mă thâo ƀuh ôh, ñu lĕ lŏn Yuan, lŏn Yuan. Tơdah ƀing ñu tha ñu ƀuh mơ̆ Yuan blơi, ñu sĭ lŏn, ta sĭ lŏn. Ñu sĭ anai ñu brơi ta rin, ñu brơi ta tơnap, ñu ƀu brơi ta thâo pui ƀơ̆ng. Ñu brơi ta tơnap kơ, tơnap kơ, sĭ, hmâo anŏ ƀơ̆ng. Anŭn sĭ yơh. Yua anŭn anai tơlơi anŭn. Pô ta dŏ lŏn čar arăng anai, Mi thâo, Mi dŏ lŏn čar arăng anai. Hră mơar ta ƀu thâo lĕ, Mi Prăng ta ƀu thâo lĕ, samơ̆ hiư̆m pă, ta hmâo pơk, ta hmâo sang, ta hmâo lŏn sĭ ôh, sơngă ta hmâo mơ̆ tơlơi hơdip. Arăng brơi lăng ta tăp mơdơr. Pô tŭ tŭ Yuan ñu dŏ lŏn čar ta mơ̆ ñu lĕ ñu xây dựng ñu lĕ anŭn, 54 dân tộc. Samơ̆ ñu yua kơ ñu ngă, ñu mă brơi ta pui ƀơ̆ng, lĕ ñu ñi kơ ta, ñu plư ta anai, ñu kiăng kơ ta sĭ pơk ta, sĭ sang ta. Anŭn ñu plư ta ƀơ̆ng anŭn. Anŭn tal rŏh anai dơ̆ng lĕ, lu lu ñu mŭt dơ̆ng, ñu lĕ lŏn ñu sa yơh. Anŭn anŭn lŏn ñu, anŭn anŭn lŏn ñu. Ƀuh yơh. Kơ hơnŭn lah, yua kơ anŭn anŭn. Či ñu kiaŏ tui ƀing ih ră anai anŭn pơ Canada ƀing ih anŭn, kiaŏ anŭn tui anŭn tơlơi ih thâo hluh lĕ. Abih bang bruă kơ ƀing ta dŭm čô ih ƀuh lĕ ñu thâo khăp kơ hluh lĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Čơđai tơpă anai anŭn tơlơi anŭn, ƀiă hmâo mơ̆n tơlơi anŭn 10 boh sang. Yua kơ čơđai ta lĕ anai, čơđai ta. Ta kiăng đa lĕ ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam dih, đa ñu dŏ sang krư̆ mơ̆ mơ̆. Đa ñu mơ̆ sang krư̆ mơ̆ mơ̆. Đa lĕ, ta ƀuh ta phỏng vấn lĕ. Ta huĭ kơ arăng ba glaĭ ta lĕ. Ta lĕ, tơdah ta glaĭ Yuan pơdjai ta. Yuan tơjuă ta. Ta phỏng vấn. Wơ̆t arăng wơ̆t ta, ta kar kaĭ mơ̆n, ta huĭ mơ̆n ta mơ̆n arăng ba glaĭ. Hơget ih kiăng, mơi kiăng kơnuk kơna mơi pô, khua mơi pô, lŏn čar mơi pô. Mơi đuaĭ Yuan mă pơk, mă sang, laih anŭn ñu kơtư̆ juă mơi mơ̆ng tơlơi đaŏ. Yua anŭn, mơi 13 čô. Mơi UN phỏng vấn mơi. Anai UN lĕ kơ mơi. Ană Jrai ih, ñu lĕ ană Đêga ih. Năm 2004. Năm 2005. Ha čô phỏng vấn, 20 čô či truh sơăi, mơ̆ djru ƀing gih. Kiăng gih truh pơ dih gih mă bruă ƀing gih pô. Samơ̆ gih truh pơ dih gih ƀu mă bruă gih pô. Jing UN lĕ anŭn. Gih lĕ, gih kiăng kơ lăn gih, gih čar gih, samơ̆ gih truh. Yua lĕ kơ năm 2004 lĕ, năm 2005 mơ̆ djru ƀing gih. Jing UN lĕ kơ ƀing mơ̆ hmư̆, ƀing mơ̆ pluh klâo čô hmư̆ sơăi mơ̆n. UN họp mơ̆. Arăng ƀuh lĕ, či rai ta truh pơ anai, ta ƀu ngă bruă ta pô ôh. Jing UN hiăp lĕ kơ mơ̆ rơnŭn arăng nao lĕ kơ mơ̆. Arăng lĕ anŭn. Kơ arăng lĕ anŭn. Ta nao hăng Yuan anŭn, ta nao Yuan hải ngoại. Arăng anŭn arăng lĕ ta ƀu mă bruă ta pô. Lĕ sa dơ̆ng lĕ ta mă bruă kơ tơlơi hơdip kơ pô pô. Ta ƀu hluh lŏn čar ôh. Ta phỏng vấn. Yuan tơjuă, Yuan ngă sat. Ta lĕ kiăng kơ rŭk na ta pô, khua ta pô ta kiăng. Ta phỏng vấn rơnŭn. Samơ̆ ta truh pơ anai nă, đa lĕ mă bruă kiăng hmâo prăk, glaĭ ngui Việt Nam. Kơ glaĭ Việt Nam dih, arăng yuă yơh. Arăng mă brơi pap. Jing mơ̆ pơ anai kar kaĭ mơ̆n kâo ƀuh. Kâo hăng ñu anŭn, mơ̆n tĕt ta mĭ hăng ngui. Ta ñu glaĭ Việt Nam ră anai nă, ñu glaĭ Việt Nam ră anai. Mơ̆ khĭn pap kâo tơntah công an yuă ñu. Ƀuh hă či rai, ta dŏ lŏn čar arăng, công an pơ Việt Nam dih. Ăt ta tŭ huĭ mơ̆n, mĭn lăng lĕ. Arăng anŭn anai arăng lĕ, arăng hmâo cách arăng pơdjai ta. Arăng brơi ta glaĭ, arăng plư ta glaĭ, ta glaĭ anŭn anai, mơ̆ng anŭn anai. Kâo hơi kơ arăng, kơ arăng hơi lĕ. Arăng mă brơi ta ngă krŭ kơđi čar dơ̆ng ôh. Či rai ta anŭn mơ̆ng ta truh pơ anai anŭn, ta rơbit yơh hrup lĕ ta, tơlơi tơjuă ta mĭn anŭn ta glaĭ Việt Nam yơh. Yua anŭn anai UN ta lĕ kơ mơ̆ anŭn. Gih lĕ khăp kơ lŏn čar, kiăng kơ lŏn čar dih samơ̆ tơdah gih truh dih, gih kăn kiăng kơ lŏn čar, gih kăn mă bruă gih pô lĕ. UN lĕ kơ mơ̆ ta mĭ pluh klâo čô hmư̆ soh. Anai, rơngot đơi kơ ta hmư̆. Ok. Jing ñu mơnit yơh, nă, nŏng. Bơni kơ ih lu.